Pathian bik amin ṭha si ko seh. Mission kong chimnak caan ṭha caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi a si. Zanlei hi Bible Sunday a si i mission kong zong kha tlawmpal thazaang pek zong forhfial ding a si. Ruah lengmang i Mission Sunday a si seh le cu aa kaih deuh hnga ti khi ka lung chung a si natein Pathian nih a rem a ti ruangah a si lai i minung zong ṭhahnem ngai te kan rak chuak kho. Dawh zong kan i dawh ngai hna. Kan hmuh lonak a saumi kan hawile tete zong kan in hmuh khawh hna i kan i lawm ngaingai timi zong kha van chim ka duhmi a si. Hi mission kong tlawmpal te thazaang peknak le forhfialnak ka ngeih hlan ah Bible ca pakhat in ka rak rel ta lai. Matthai a ngan 28, a hme 18 le 19 kha si lai. Matthai a ngan 28, a hme 18 le 19. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan fialmi hna hi nan zulh nakhnga an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. Hi Baibal cacang hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmanung bik zultu hna sinah a rak chimhmi hna, nawl a rak pekmi hna Baibal cacang kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Kan theih lengmang bantukin kan nu le kan pa nih an thi lai ah hmanung bik an chimmi bia hi a biapi tuk hringhranmi si. A yici tuk hringhranmi si. Cu bantuk in tuzan lei caan ah hin hmasa bik ah thazaang kan pek lo forhfial ka duhmi cu zei a si ti si ahcun mission hi a yici tuk hringhranmi si. A biapi tuk hringhranmi si. A biapi tuk in kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih a kan cah takmi a si timi hi tuzan lei caan ah thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Caan tampi ah mission hi zeitluk in dah a biapit i zeitluk in dah a ṭhat timi hi kan fian lo tikah hin mission caah i pek, mission caah thazaang chuak hi a har tawn. Zeimaw ti cu zeitluk in dah a ṭhat i zeitluk in dah a biapit timi kan i fian lo ruangah a si. Cucaah tuzan lei caan ah hin mission hi a biapi tuk hringhranmi si timi kha hmasa bik ah thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. A hlei in kaa lawmh khunmi cu kan Khrihfabu min hi a si. I Chin Mission Church ti si. Kan ruah lengmang i Khrihfabu min vialte lakah ka uar bik a si lai tiah ka ti. Zeicah ti si si ahcun Khrihfabu min taktak Khrihfabu i a um hnawhchan a dir hnawhchan taktak cu mission hi a si. Khrihfabu a dir hnawhchan le Khrihfabu a um hnawhchan hi inn le lo si lo, fellowship men si lo, i hawikomhnak men si lo, i zohkhenhnak men si lo. Cucu an si hna lo ti si loin a biapi bik an si lo. A biapi bik Khrihfabu a dir hnawhchan le Jesuh Khrih nih Khrihfabu ka dirh lai a timi le Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim hmang in Khrihfabu a rung dirnak hi zei ruang dah a si ti si si ahcun thawngṭha karhtertu ding a si. Zumlotu hna zum zumtu an can i Pathian a thei lomi hna nih Pathian an theihnak ding caah Khrihfabu hi a dirmi a si. Cucaah tuzan lei caan ah kannih Khrihfabu nih hin tah mission hi zeitluk in dah a biapi ah kan chiah? Pumpak nih hin tah mission hi zeitluk in dah a biapi ah kan chiah, zeitluk in dah kan cuan i zeitluk in dah mission caah hin thazaang kan pek timi hi a thar in kan nunnak van check ṭhan hna sih timi kha van sawm kan duhmi hna si. Zeicah ti si si ahcun mission hi Khrihfabu tampi ah a biapi ah an chia tawn lo. A biapi ah kan chia deuh tawnmi khi caan tampi ah khin thil dang khi a si tawn. Vawleicung thil, vawleicung nuamhnak, vawleicung hmuh khawhmi thil tu khi an rak si ṭheo tawn. Uma kan chim si cun mission caah budget kan sui si si ahcun tabua tinghra si si ahcun thil dang ah khin tingkul 30, 40, 50 hei ti bantuk zong khi kan sui tawn. I ka chim duhmi cu zei si ti si si ahcun mission hi Khrihfabu nih a biapi taktak ah kan chiah dingmi a si timi kha van chim ka duhmi a si. Mission ah hin minung tampi nih hin kal zong hi kan ngamh lo i a duh zong hi kan duh lo. Hi Khrihfabu ah hin ka zoh i ka tuak vemi cu kan pastor te hi upama Kawlram ahcun ting hnih kan pek hna si si ahcun mission cu ting hrawng lawng an ei. A. Cuahcun thil sining ahcun mission tu hi tam deuh pek ding an si. Mission tu hi tam deuh bawmh ding an si. Asinain piangpiang a si tawnmi cu mission tu khi tlawm deuh kan pek hna i a si lo si cun mission a kalmi cu kan kan chim si si ahcun kan Lai tlang bek lawng kan ti ko si lo o zei kan ti lai catang ngei lo deuh hei ti bantuk a si lo si si ahcun zei kan ti lai thazaang ter deuhmi timi khin mission khi kan thlah hna an kal. Cucun a taktak Bible ca kan zoh i Pathian biatak aa tlaihmi hna le Pathian biatak karhlangmi hna kan zoh a si si ahcun mission a kalmi hna hi ṭake a ṭhuchunmi hna a si. Mah kan Kawlram zoh hna usih Adoniram Judson hi a ṭhuchun bakmi si. Siang a kai lio zongah excellence su a ngahmi si. Greek Hebrew zeipaoh a thiammi a si. Cutluk in a thiammi kha zei si ti si si ahcun mission ah kan Kawlram ah a nunnak a pek i a rak ra ti kan hmuh khawhmi a si. Cucaah tuzan lei caan ah Khrihfabu nih hin thil dang nakin mission hi a biapi deuh a chia hna usih. Pumpak kan nunnak zong ah hin thil dang nakin mission hi a biapi deuh a chia hna usih timi hi thazaang pek in fial kan duhmi hna a si. Hika cu kan Bible ca chung te a timi cu Jesuh Khrih nih 18 ah Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang ee tiah a ti. Mission tuah ding nawl a kan petu hi vancung le vawlei cung vialte nawl ngeitu kan Pathian a si. Minung sawhsawh nih a kan pekmi si lo, minung sawhsawh nih a kan thlahmi si lo, minung sawhsawh nih a kan fialmi si lo. Van le vawlei zeizong vialte cung i nawl ngeitu Pathian nih Jesuh Khrih nih a kan khamhtu nih a kan fialmi rian a si. Zeitluk in dah sunglawi, zeitluk in dah biapit. Rian kan ka cu rian ṭuan lawng te kan sin hai rian kan ṭuannak ah hin Korea cu kan theihmi cu kan khawng song i lo air khawng si lo timi kan theihmi cu kan theih cio mi si. Kan palh zongah palh lo zongah a hmaan zong hmaan lo zongah kan khawng song te nih an kan chimh cang kan ti cang si si cun tuah a hau, ngaih a hau. Kan boss pa ra lai kan khawng song te hi an paoh na sit hna. Ka ruahmi cu kan khawng song pa kan boss pa hi thil hi ta a thei tak hnga maw ka ti. Thei sai lo maw kan kan khawng song te a sik lengmang na hnga ka ti. A rat ahhin a hmai pan hi um bal lo. Ani hi kan ka hmu bal lo. Sik peng ka si ka chim duhmi cu boss hmanh nih kuttang rianṭuan hna hi a fial hna i a chimh hna si a chimh ning tein an tuah. An ngaih an ṭuan an ti. Cu bantuk kan Bawipa Jesuh Khrih nawl vialte a ngeitu Pathian nawl ngeitu vialte lakah nawl ngeitu a simi kan biakmi kan Pathian nih a kan fialmi hi tuzan lei caan ah kan nunnak ah a sawm kan ruat sual hna maw? A biapi a chia lo kan um sual hna maw? Cucun tuzan lei caan ah mission hi a biapi taktak a chia hna usih timi thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. Hi siang kan kainak ah hin hika kan siang kai hawi Sia Albert nih cun a theih lai. Kan siangpa nih thawngṭha chim i Korea nan rat tikah hin nanmah hi mission ah i ruat, missionary i ruat u tiah kan ti. A kan chimh lio hin cun kaa fiang lo. Kaa fiang lo cu missionary i ruah ding cu zei ti bia na si ka ti. Korea holh in khamhnak thawngṭha hi chim khawh nan i zuam lai. Korea holh i cawn khawh nan i zuam lai a kan ti. Thazaang kan pek lo. Nanmah le nanmah hi Korea missionary bantuk nan i ruat lai. A har tin nan ruat lai lo. Tha tein Korea he nan um chungah thawngṭha chim khawh nan i zuam lai tiah kan ti. A kan chim lio cu kaa fiang lo sinatein a nu hnu kaa fianmi cu rian kan hun ṭuan hna rian kan hun ṭuan hna tikah kan rian ṭuan hawi khi thin na bia maw ka ti hna thin kan na bia maw ka ti hna bia lo okso kan ti kan bia lo kan ngei lo a um lo kan ti Sino Pathian cu um ko eh Pathian na bia lo si si cun Pathian nih na thih i he ram ah an thlak lai eh Hoi na Pathian cu an ti na hmu kho maw an ti i ka chim duhmi cu zei na si ti si si ahcun kan zapi te hin missionary kan si ti hin ruat hna si ti mi thazaang pek forhfial kan duhmi hna si. Bible ah hin ka zoh i ka hmuh khawh tawk ahcun mission missionary timi hi Bible ah thlarau laksawng ah hin ka hmu lo. Thlarau laksawng hi ka hmu lo caah khin mission hi kan zapi tein tuah kho kan si. Mission hi kan zapi tein a ṭuan kho kan si. Mission kan zapi tein aa tel kho kan si. Hi cucaah cun mission rian ah hin Khrihfabu hi tuchun zong kha thawhlawm kholhnak kan ngei lai. Hi cucaah kan ti khawh tawk in mission rian ah hin thazaang chuah hna usih. Zeicah ti si si ahcun hika zawn ah van le vawlei vialte nawl ngeitu Pathian nih tuah ding ah a kan fialmi a si. Cucu zeitin a kan fial ti si si ahcun khuazakip ah va kal u law Miphun vialte kha zultu va ser hna u tiah ti. Khuazakip ah tiah ti. Vawlei cungah hin thawngṭha an theih lonak tampi um rih. Kan Laitlang hmanh ah thawngṭha an theih lonak tampi um rih. Vawlei cungah hin American hi missionary a thlah tam bik an si. A changtu Korea an si. Asinain Korea hi Khrihfa an percentage zoh hna seh an tlawm tuk rih. Cun Pathian a bia lomi an tam tuk rih. Pathian a thei lomi an tam tuk rih. Ka chim duhmi cu vawlei cung i missionary thlah a tam bik pahnihnak ram hmanh hi Pathian a thei lomi an tam tuk rih. Jesuh Khrih kong a thei lomi an tam tuk rih. Ka chim duhmi cu CTC si ahcun vawlei cung in mission ṭuannak ding tam tuk a um. Chimnak ding tam tuk um, kalnak ding tam tuk hi a um rih. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fial takmi hi khuazakip ah chim ding kan si. Cun miphun vialte hna kha ka zultu va ser hna u law tiah a ti. Miphun vialte hna hi an sinah thawngṭha chim ding kan si. Mi cheukhat nih cun Kawlmi cu thawngṭha chim hna ko Kawlmi cu Pathian nih a zuimi hna an si rua lo, a thimmi hna an si rua lo ti an ti. Ka chim duhmi cu miphun vialte Pathian nih a thimmi kan si. Miphun vialte Pathian nih thawngṭha chim dingah a kan fialmi kan si timi zong kha kan hmuhmi a si. A donghnak bik ah zeitindah a kan ti ti si siah cun cun hi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang in ka um lai tiah a ti tiah a ti. Cuahcun mission ṭuannak ah hin Pathian nih a umpi ko. Cuahcun kan tha chian hna usih, ṭih hna hlah usih. Kan ti khawh tawk in mission caah hin thazaang chuah ko hna seh, kan la ko hna usih. Zeiruang ti si siah cun Pathian nih a zungzal in a kan umpi ko timi kha ka cun kan Bible ca chung kan hmuh khawhmi a si. I Rangoon rian rak ṭuannak ah hin Ṭial Hlei nu tiah kan ti atu cu Dallas a um cang. A fale hi thlakhat ah ting hnih lengmang hi rak ka kua ti hna. Cucu zeidang ah si lo, mission ca a si. Missionary a ṭuanmi paoh hi minung pahra hi thongkul cio thla thla fate a pek hna. Va ruat hna sih, amah nih zeihmanh kawl kho ti lo, amah nih zeihmanh a ngei kho ti lo. Asinain a fale hi a ṭin in a hal hna. Mihi cu Bawipa ca a si, nan ngeih zong ngeih lo zongah na kan pek lai, na kan kuat lai tiah a ti. Thla ni hra ni hlei nga kar khan an rak kuat zungzal. Cu an kuatmi cu kanmah sin an ce, kanmah sin an rak thang. Ka thinlung chung ummi cu ka pi ṭial lei nu bantuk i thinlung ruahnak mission ca kan ngeih si si ahcun mission hi hi nak fak deuh kan ṭuan kho hnga lo ma ti si. Atu i khai ram te ah mission kan ngeihmi te zong hi ka pi ṭial lei nu bantuk i thinlung ruahnak kan ngeih si si ahcun thazaang kan chuah deuh hna hmanh usih, tan van la deuh hna hmanh usih, hi nak an kau chinchin in mission ca rian kan ṭuan kho lai. Thil tampi kan tuah piak khawh hna lai. Missionary zong tam deuh kan zoh khawh hna lai. I kei hi church planting ṭuanmi ka si i church planting ka ṭuannak ah hin free bak in a ṭuan vemi ka si. Kei zoh tung lo kanmah tein kuṭi an dirmi kan si. Hi ka ka rak hmu ah hin MTA kai liomi ka naupa nih keimah lei ah a ka chan i kawi pa te kan si i a ka chamtu pa hi atu hi ka ti khawh tawk kan khat ah ting khat lawng ka kuat ve. Ka chim duhmi cu keimah rianṭuannak kha i cual le chim duhmi si loin thlakhat ah ting khat te ka kuat tikah missionary pakhat ka zoh tuk khi si tabo cu siakai pa Khrihfabu zoh pa i ka ti khawh tawk tein thlakhat ah Pathian thluachuah ka donmi te kha thlakhat ah ting khat te kuat tikah Kawlram le cun a ca cun a rak za ngai ve ko. Zitin sin Kawlram ah cun thong song nga hong kan i ken cun kan hang ngai cu mu. Thong ko hra sin cu khuasung kal ngam. I ka chim duhmi cu zei ti si ahcun mah ti bantuk in kan ti khawh tawk te Pathian nih thluachuahnak kan pekmi hi Bawipa ca kan pek cio si si ahcun mission hi tampi kan ṭuan khawh chinchin lai i Korea ram hi missionary tampi a thlahmi ram si bantukin kan Khrihfabu zong hi kan min hi aa khat in mission hi hi nakin kau chinchin in phong chinchin in ṭuan khawh le thazaang chuah khawh i zuam hna si timi kha tuzan ni a tlawm te thazaang pek na khawh khi ka duh si tampi lunglawmhnak ka ngei.